Kadokave aphan tame arni ingsam kardom pajir-iklo dei don atum. Lasi nanglitum hedi non akai ke kopilo important pote ilitum kadokave tame chini dei. Pilo pote important nei mate kenangsot nei. Kopilo pulo tangte ilitum ke tangka. Tangka jongsi kosonlo ilitum chepalongji ma pulo tangte ilitum Facebook page khuli non, nangtum 10K followers pleng non, watch time abang ke 6K, mane 6000 watch time plenglote nangtum a-channel, Facebook page monetize po. Anke nangtum tangka longpo. Nangtum la non ke Facebook chokhulipo, nangtum la reels video upload re, upload re lason nang follow po, la-an longpo, la-an longpo, lason tangka longle. Lasi nangtum hedi lapu three lapu Facebook lapu isi la logo along damnon, anpar ke nangtum la aber damnon, aber dam pen nangtum la flag nangnak arjan doji, la flag nangnak arjan ladak damnon, anpar nangtum Facebook page amen nangtum chibinon, kosonsi nangtum bi ma, lason chibinon, anpar nangtum video upload bom, upload bom, reels video tame nangtum methang video upload bom, upload bom, keklem kedam kecho jon lahai video upload non, nangtum dak tame lang tangka longji. Lapen isi abang ke YouTube along, YouTube along abang ke nangli 1000 subscriber pleng nangji, 4000 watch time pleng nangji, an ete nangtum a-channel monetize te man tangka longle. Jo lason non. Lasi kejoi nai Facebook page, Facebook along ke viral ta pu mati dei, lasi biskoi ke Facebook si en abang ongpo, la nangtum la Facebook page abang chokhuli non. Non neli nangtum nangthan chot, neli ke just ini nangthan chot dei, story along post chot na. Hala neli Facebook Robinson Vlogs pu a-Facebook page along nangtum follow damnon. Nangtum details along nangtum chini lapo. Neli YouTube channel along video kelang longverji aphan nangtum subscribe, like, comment, lapen share tha, lapen bell icon ta pitha, kaike la video kelang longver.